Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'du. Para ibu bapak yang dimuliakan Allah, alhamdulillah bisa bermuajahah walau dalam suasana hujannya, Pak. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi hujan rahmat, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin sekalian, kita meneruskan hancagarapan berkait sekarang dengan adab diyafati, adab etika bertamu. Nyemah bahasa Sunda namanya, Pak. Bapak Ibu, al-muslimu yu'minu biwajibati ikrami dhaib. Orang muslim teh wajib ngahormat tamu. Bahasanya wajib, Pak. Wajib menghormat tamu. Makanya wayak diruhu qadrohul matlub wadzalika liqauli Rasulillah sallallahu alaihi salatu wassalam. Wajib menghormat tamu tentu sesuai kadar kemampuannya. Ini berdasarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri fal yukrim dhaifah. Barang siapa yang benar beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, hendaklah dia menghormat tamu. Jadi ciri keimanan yang benar itu dicirikan dengan menghormat tamu. Jadi kalau orang tidak baik menghormat tamu, menggambarkan ini imannya belum baik, Pak. Di hadis yang lain, tadi hadis riwayat muttafaqun alaih. Di hadis riwayat Imam Abu Daud, Imam Ahmad, Rasulullah bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah jaizatah." Barang siapa beriman kepada Allah dan kepada hari akhir, maka hendaklah menghormat tamu jaizatah. Para sahabat bertanya, Rasul, naon nu dimaksud jaizatah teh? Maka kata Rasulullah, hendaklah dia menghormat yaumuhu wa lailatuhu, boh siangnya, boh malamnya. Jadi selama tamu ada di rumah kita, siang malamnya kita hormat, siang malamnya. Maka kata Rasulullah, wadiyapatu salah satu ayam, bertamu itu 3 hari. Jadi namu mah ibu bapak 3 dinten. Maksudnya 3 hari kita wajib menghormat tamu. Jadi 3 hari 3 malam. Itu disebut jaizatah. Pamakana waro adzalika. Nah, kalau ada tamu yang menginap lebih dari 3 hari 3 malam, bahwa sodakotun na etama jadi sodako.
teu wajib deui Pak ek disuguhan heug teu ge teu nanaon sabab roba satatuhna jadi semah ngahesekeun tamu teh kan ditata dijamu. Bapak Ibu contoh orang yang paling baik menghormat tamu itu Nabi Ibrahim. Sampai sifat Nabi Ibrahim diabadikan dalam Quran. Hal ataka haditsu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Tidak dah datang kepadamu berita berkait tamu Nabi Ibrahim yang mulia. Idza qalu alaihi ketika tamu itu datang ke rumah Nabi Ibrahim mengucapkan salam. Maka Nabi Ibrahim salamun qaumum mungkarun. Oh selamat datang tamu yang saya tidak kenal. Jadi saha ente sudah tamu tadi undang sudah tak dikenal. Tapi walaupun gak diundang gak dikenal teu wawuh parogo ila ahlihi. Nabi Ibrahim ka dapur ibu paja abi ijlin samin. Maka Nabi Ibrahim menyembelih anak sapi atau menyembelih sapi kemudian disuguhkeun ala takulun mangga gerata ruang. Pak, Bu, tamu seperti apa lamun sumping ka imah urang nepikeun ka mencit sapi, mencit domba, mencit hayang ngabedahkeun pasti sanes tamu samane apa tamu 2 3 4 maneh tamu isti. Nah ini tamu itu kaum munkarun tidak dikenal tapi penghormatannya luar biasa itu Pak. Memang Nabi Ibrahim nabi yang memang jadi contoh karena Nabi Ibrahim nilai beragamanya sempurna. Tidak ada kurangnya. Makanya dinananaona ge picon taun. Nah termasuk ketika kedatangan tamu. Jadi kalau iman yang benar itu ya Nabi Ibrahim. Bapak Ibu, kemarin pernah digambarkan wa barik ala Muhammad kama barokta ala Ibrahim. Berikan barokah kepada Nabi Muhammad seperti berkah yang engkau berikan kepada Nabi Ibrahim dalam sholawat itu Pak. Bapak Ibu, Pak, nah kalau kita mengundang tamu Pak, kalau kita mengundang tamu maka ini Pak, kan orang soal linggih atuh ka bumi sok itunya Pak. Duh tos laminya tetep panghaja tuh ka bumi linggih. Bapak itu artinya kan kita mengundang tamu. Nah tamu seperti apa yang kita undang? Bidakwati ilaiha. 1 ayat wa lidia fatihil atqiyai dunal pusaki wal pajaroti. Nah, tamu yang diundang itu tamu orang takwa, orang soleh. Awas cenah ulah ngundang tamu nu doraka jeung pasek Pak. Kan tamu itu membawa apa katanya? Barokah. Lamun nu sumpingna nu soleh, nu takwa barokah. Lamun nu sumpingna doraka. Kenapa? Ini berdasarkan hadis Nabi. Bapak Ibu, berdasarkan hadis la tusahib illa mu'minan.
Tidak boleh bersahabat kecuali dengan orang mukmin. Jadi sosobatan mah dengan orang mukmin. Biasanya nu diondang teh sobat. Bahkan wala yaqulu ta'amaka illa taqiyun. Nah nanti biasanya kan kalau diondang teh suka ngopinya Pak, makan-makan, maka tidak boleh memakan makananmu kecuali orang takwa. Itu Pak. Kecuali kalau undangan khusus badai syukuran ngulem masyarakat meureun Pak. Da eta mah diulem nage keur ngadangukeun pangaosan. Tapi secara khusus gitu Pak. Karena kaitannya dengan sahabat. Yang pertama itu. Jadi karena tamu itu kaitan dengan persahabatan biasa. Makanya yang diundang ya harus orang mukmin. Karena nanti yang memakan makanan juga orang takwa Pak. Alla yakhussu bidiyapatihil aghniya idunal fuqara. Yang kedua, Bapak Ibu, tidak boleh mengkhususkan mengundang tamu yang kaya saja. Gitu. Dunal fuqara anu pakir nu miskin mah tara diundang. Nu balaleunghar we. Nu datang ke rumah teh nu mawa kendaraan. Nu kana motor nu jalan kaki mah henteu, enggak boleh. Bapak Ibu sekalian. Ya. Kenapa? Liqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini berdasarkan hadis Nabi Pak. Tidak boleh khusus mengundang orang kaya tanpa orang miskin di pilihan. Nggak boleh. Kenapa kata Rasulullah? Syarrut ta'ami ta'amul walimah. Sejelek-jeleknya makanan walimah. Walimah teh naon? Walimah teh naon Pak? Ya. Ya, walimatul urus. Walimatus sapar. Bahasa urang mah meureun hajat. Bahasa urang Pak, sanes bahasa Arab. Da bahasa Arab mah hajat teh KWC. Ada Bu pan judulna ge adab qodoil hajat. Jadi hajat teh KWC na bahasa Arab. Urang mah hajat teh raram jadi beda. Pan bahasanya buang hajat gini. Jadi urang walimah teh hajat Pak gitu nya. Itu nikahkeun putra, nyepitan. Atau umpamanya sekarang mah walimatus sapa. Nah tidak boleh mengkhususkan orang kaya saja. Orang miskin mah tadi undang, didominasi we, meh kagentian amplop. Asarut ta'ami ta'amul walimah. Sejelek-jeleknya makanan walimah hajat. Yad'u ilaihal agniya, di mana diundang hanya orang kaya, dunal fuqara tanpa menyertakan orang fakir. Sejelek-jeleknya walimah. Ini sabda Rasul Pak. Di riwayat Imam Abu Daud. Kemudian yang ketiga, adab mengundang itu alla yaqsuda bidiyapatihi at-tafakhur wal mubahat bal yaqsudu istisnanu bisunnatin nabi. Tidak boleh mengundang itu dengan niat tafakhur. Tafakhur itu sombong.
Tidak boleh niatnya al-mubahat, berbangga-bangga. Itu meh terangan bumi abdi sae. Meh terangan aya parabot naon di bumi. Nah, ini di bahasa orang menaon pamer. Naon bahasa Inggris teh nu kamari geuning. Nggak boleh gitu. Nggak boleh mengundang tamu dengan niat kesombongan dan pamer. Tapi mengundang tamu itu niatnya bisunnati Nabi, mengikuti sunnah Nabi SAW. Mengundang itu Pak, jadi melaksanakan sunnah Nabi itu. Dengan niat Pak, dengan niat yaitu biidkholis sururi anil mu'minin, jadi ingin membahagiakan tamu gitu. Mengundang orang itu ingin membahagiakan. Jadi jangan ada niat apapun gitu ya. Walimah itu memang niatnya betul-betul melaksanakan sunnah Nabi sekaligus membahagiakan tamu yang diundang Pak. Tidak ada niat untuk sombong, tidak ada niat untuk pamer gitu. Alhamdulillah barudak abi sadayana ieu tos jaradi jelema pameran budak, pameran barang gitu. Jadi nanti bahagia lamun nyebut euleuh walah bumina tah eta teh bahagia tah niatnya Pak. Kemudian Allah yad'u ilaiha mayat ya'lamu annahu yashukku alaihi al-hudura. Tidak boleh katanya mengundang tamu yang kalau diundang membuat dia kesusahan. Jadi bakal nyusahkeun diundang teh Pak. Kira-kira kasih eta mah lamun diundang teh nyusahkeun. Karena gini, kalau nanti diundang maka yang diundang itu kan wajib. Hakul muslim ala sit itu. Wa idza da'aka fa'ajibhu. Kalau diundang mesti datang, sementara tahu dia mah sangat sibuk. Umpamanya sudah tahu ayana ge di Amerika diundang, ayana di Kalimantan diundang. Kalau sekedar pemberitahuan nggak apa-apa, minta doanya dah terang dirinya mah menuju sibuk. Tapi kalau diundang kemudian kita mengharapkan datang, sama dengan membuat dia teu datang dan orang teh deket sobat hari datang, waktu nage atuh perjalanan. Itu Pak yang dimaksud ya. Makanya kalau yang begitu mah kalaupun nanti ngondang bahasanya pemberi tahuan gitu. Iya mah ulah maksakeun dan bisi meureun teu aya berita ajan abdi teh ek ngawinkeun budak. Doa nah we lah, doa. Nah, minimal gitu. Ieu mah di undangan sama seperti undangan orang lain nu caket. Itu Pak. Kumaha nu ngartos agama mah eta teh jadi berat. Datang kumaha, teu datang kumaha, diundang komo nu deukeut ieu mah kenal. Itu kan membuat dia susah. Itu. Nah, kemudian Bapak Ibu, itu etika ketika kita mengundang. Nah, sekarang
Kalau kita yang diundang, tadi mah lamun urang bade ngundang, ayeuna mah lamun urang bade nyumpingan undangan, Pak. Ayyajiba da'wata wala yata'akhkhara anha illa min udrin. Wajib Bapak Ibu memenuhi undangan. Pan tadi hakul muslim ala idza da'aka, kalau diundang Pak ajibu, mesti datang. Mesti datang, Pak. Dan tidak boleh di akhir-akhir, kecuali kalau ada udzur, alasan. Umpamanya ka'ayyaksa dororon pidinihi, wacana lamun datang teh eta mah bakal jadi madarat kana agama. Sabab undanganana tisa sesuai tuntutan agama. Umpamanya Pak, gitu. Au badanihi atau badannya siga pan ini. Gitu. La ta'ata fi makhlukin fi maksiatil khaliq. Tidak ada taat kepada makhluk yang makhluk itu Bapak Ibu maksiat kepada Allah. Jadi kalau undangan-undangan yang tidak sesuai dengan tuntutan agama, nah itu yang dimaksud. Itu. Jadi tidak datang pun jelas, bukan tidak mau karena memang undangannya juga bertentangan. Gitu. Makanya kata Rasulullah, mandu'ya palyujib. Barang siapa yang diundang maka wajib datang. La audawtu ila karo isatin la ajibtu. Kalaulah saya diundang, kemudian ketika diundang itu disuguhan bitis domba, ku abi mah ek disumpingan. Pak ari bitis domba aya dagingan teh. Tulang lah. Tulang napa? Tulang. Walau uhdiya ila dhira'in laqabiltu, kalaupun saya diberi hadiah umpamanya untuk datang diberi hadiah kambing, maka saya akan datang menerima. Maknanya bahwa Nabi tidak membedakan. Yaitu kalau memang undangannya sesuai. Kemudian Allah yamiza fil ijabati bainal fakiri wal goni. Nah, tidak boleh dibeda-bedakan, Pak, memenuhi undangan orang kaya dan miskin. Kenapa? Karena kalau orang miskin mengundang tidak datang itu bisa menyakiti hatinya. Ayo mah jamaah miskin paling nah, itu bisa membuat dia sakit. Gitu. Oh, eta mah nu ngundangna ge tuh datang kadinya mah lain kelas urang. Urang mah geus kelas. Kelas berat eta mah kelas teri gitu. Nah, itu sama dengan menyakiti dan membuat menganggap bahwa diri kita sudah punya sifat sombong. Jadi nggak boleh membedakan. Siapapun yang mengundang, selama dia tidak ada tadi kemadaratan, maka wajib datang. Apakah yang kaya, yang miskin, pejabat atau rakyat biasa. Lah ya mah paling disuguhan kayak sangu. Nah, Pak nggak boleh. Ini contoh seperti Hasan bin Ali.
radhiyallahu anhuma. Jadi kan ada putra Ali itu menikah dengan putri Rasulullah namanya Fatimah. Nanti lahir anak Hasan dan Husain. Nah ini nanti turunan Nabi mah dari sana. Di luar itu mah anak Nabi meninggal waktu kecil. Gitu. Ya. Gimana nanti Husain mah diramekan umpamanya itu jadi konon diramekan jadi orang Syiah. Gitu. Ya. Nah ini mah Hasan bin Ali. Marra bimasakin wa qad nasaru kasron alal ardi wa hum yakulun. Nah konon Hasan bin Ali itu pernah jalan, kemudian melewati orang-orang miskin dan mereka sedang hajat, tapi makan dina taneuh Pak. Mun bahasa urang mah ngampar. Kalau lesehan mah keren ya Bu ya. Ieu mah dina taneuh Pak gitu, duka diamparan ku naon ku daun ku naon datang. Faqalu lahu, nah maka anu nuju eta balak kecerakan orang miskin teh gitu memanggil Hasan, halluma ilal goda yabna binta Rasulillah. Kadieu cenah, wahai putra dari putri Rasulullah SAW. Putra dari putri berarti incu. Kadieu cenah itu geuning aya putra dari putri Rasul. Kadieu. Maka kata Hasan, mangga cenah. Mangga. Naam. Naam tuh Hasan oge tidak bedakan. Oh lain kelas urang mah lain dahar didinya. Henteu Pak. Innallaha la yuhibbul mutakabbirin. Allah tidak mencintai orang yang sombong. Wa najalla, kemudian Hasan turun dari kendaraannya wa akala ma'ahum dan makan bersama mereka. Ini berarti tidak membedakan undangan. Nah kemudian selanjutnya Bapak Ibu, alla yupariko pil ijabati baina ba'idil masaqah wa biha. Tidak boleh juga membedakan untuk memenuhi undangan yang jauh dan yang dekat. Pan aya nu ngolem teh aya tinu tebih, aya tinu caket. Itu. Dan wajib kan dua-duanya kita tedunan. Ajabas sabiqata minhuma wa tadarul akhirah. Jadi mana yang harus didahulukan? Gitu. Ieu teh sadinten aya uleman sabari jibu? Walah itu. Kalau berdasarkan ini mah yang paling dulu didatangi itu yang paling dulu datang undanganana. Mending kene nu ieu heula ya, singana daharna ngeunah di dieu. Jadi ieu mah teu dahar gitu. Jadi siapa yang harus dulu gitu ketika kita diundang dalam satu hari ada beberapa, kalau yang ini maka kita mendahulukan yang lebih dahulu mengundang. Gitu, mengundang. Walaupun prinsip utama nama datang ketika diundang, datang. Tapi kalau ada tadi beberapa maka berdasarkan urutan datangnya undangan. Sehingga ibu lamun bade babagi kata tangga nu mananya dibagi sadayana mau acekap.
Nah, betul Bu, aqrabuhuma baban, paling dekat rumahnya ke rumah kita. Diukur pantona. Sabaraha meter? Oh iya mah 1,5 meter. Iya mah 2 meter tah, berarti nu 1,5 meter. Nah, tidak boleh juga Bapak Ibu alla yata'akhkharu min ajri saumihi bal yahdur. Tidak boleh kita tidak memenuhi undangan disebabkan kita sedang saum. Pansok ayahnya, Pak, urang nuju saum terus aya undangan. Cenah ada abi menuju saum di ulem oge moal bisa dahar. Kacape-cape, kalapar, lapar kahandeueul. Aduh, ningali mameun seueur raraos batur dalahar ari urang. Lak-lakan we. Matakna abi mah cenah moal sumping dan nuju. Enggak boleh Bapak Ibu. Fa in kana sahibuhu kalau sohibul bed bahagia kalau kita makan, maka yang saum berbukalah. Gitu Pak. Kan orang teh nuju saum nih, sumping kau lemah, ningali tuan rumah teh sigana bungaheun lamun urang dahar tuang sok. Komo urang dicalikeun dina skorsina ge VIP. Mun aya sok nya banyak. Tamu khusus mah di dieu cenah calikna. Tuang heula sok. Maka kalau tuan rumah gitu, ya bahagia kalau kita makan, maka buka lebih afdol. Lebih afdolnya buka. Sanes neraskeun saum. Li anna idkhalas sururi ala qalbin mu'min minal kurobi. Ini alasannya Bu. Kenapa harus buka? Karena memasukkan kebahagiaan kepada hati orang mukmin itu termasuk ibadah. Jadi ulah dianggap ibadah teh saum bungkul. Gitu. Memasukkan kebahagiaan ke hati orang mukmin itu juga ibadah. Nepikeun kan nuju saum oge mending keneh buka keur mahayang buka. Saum sering ieu dahar di nu kieu mah langka. Agama mah apaleun. Wa ila kalaupun tidak ada alahum bi khairin, mendoakan kebaikan. Kenapa Bu? Rasul menyatakan gini, ida du'iya ahadukum falyujib, kalau diundang hendaklah datang. Fa in kana shaiman falyusolli, kalau dia sedang saum maka falyusolli itu ya doakanlah. Ngiring bingah putra salira nikah, ngiring bingah mugia tiasa ngabangun rumah tangga sakinah mawadah, mudah-mudahan salamina aya dina kabarkahan dunia dugi ka itu payusolli ya doakan. Ya maka undangan teh balem we doakeun gitu. Wa in kana mubtiron, nah lihat kalau dia sedang berbuka tidak saum maka makanlah. Makan Bu. Sampai gini penjelasan makan itu Bu. Kata Rasulullah, hei, kenapa engkau memaksakan saum? Kunaon gitu? Takallapa lahu laka ahuka. Hei, dulur anjeun nu ngondang teh geus capek masak.
Sik ti iraha masakna nu hajatku. Nu hajat ti iraha masakna. Eta teh pak pik pak. Naon deui bahasana apa? Nu urang dapur naon bahasana pak pik pak naon deui? Papukis naon deui? Waduh, mana gitu. Sare oge di dapur eta. Nungguan sangu asak. Karena kan masakna kayaknya pas sanesa kilo 2 kilo leres tuh bakal beda. Itu takalap, takalub. Dulur anjeun teh geus pakpik pes geus susah payah. Ya, untuk menjamu engkau. Terus engkau berkata, geus disuguhan teh ini soim hapunten nuju saum. Aduh teu ngahargaan eta teh. Teu ngahar. Jadi ngahargaan nu pakpik pek teh suguhanana dituang. Makanya tadi lamun disebut afdol kene buka. Kene saum. Gitu. Afdol kene buka. Dai di bulan Ramadan materangeun, Pak. Moal aya nu hajat. Aya nu hajat nuju bulan saum, Bu. Di siang aya teu? Henteu. Lamun aya nu hajat bulan puasa eta teh jalma koret. Mangbangker puasa cenah ya. Tengah modal. Apaan tadi, Bu? Walimah itu kan harus makan. Kata Rasulullah, aulim kanu nikahnya kudu aya walimah walau bisatin sok sanajan mencit hiji domba. Orang mah mencit hayam. Itu berarti kan ada makan. Dari ngarariung mah Bu teu afdol lamun teu barang komo keur hajat mah. Leres tuh, Pak. Gitu. Di pangawasan masa leuheung. Dasanes walimah ya pangawasan. Di pangawasan mah marekal nyalira, Bu. Ya Bapak Ibu. Tuh cenah sing karunya kadulur anjeun geus pakpik pek anjeun nyebut aduh abi mah cenah nuju saum aduh eta teh. Sing ngahar enggak Ibu. Kemudian ini Pak Kadek tadi kan yang mengundang tidak boleh dalam rangka pamer, dalam rangka berbangga gitu. Nah kita yang mendatangi undangan diniatkan untuk ikramu akhil muslim liyathuba alaihi gitu. Niatnya untuk memuliakan saudara kita yang mengundang supaya kita memenuhi undangan itu dapat pahala. Kan janten kamuliaan kanggo tuan rumah Bapak Ibu nu diundang tiasa nyempetkeun waktos. Leres teh Pak? Nah itu memuliakan yang mengundang. Tapi tadi Kadek niatnya untuk dapat pahala innamal a'malu binniyat. Pak nu mubah wae diniatkeun hade mah jadi dapat pahala. Tidur siang itu kan mubah, tapi diniatkan supaya jam 3 malam bangun supaya bisa tahajud, maka tidur siang dapat pahala. Itu Pak. Nah itu kemudian Bapak Ibu sedikit lagi jadi mun kahiji manaon Pak ngundang tamu, lamun nu kadua mah lamun urang diundang. Nah kemudian ketika kita sudah diundang, nah kita datang Bapak Ibu sekalian di tempat undangan. Alla yutilal intidoro alaihim
payuqallikuhum Bu Pak, tidak boleh telat datang ke undangan nepikeun ka tuan rumah teh khawatir ya teh datang moal datang. Kamu aya di gedung mah Bu sampai jam sabaraha? Jam 2. Ieu teh nu diondang teh 500, ieu teh 500 ka karak 100 orang 400 teh datang. Enggak boleh. Nah, jadi tidak boleh telat. Gitu. Karena kalau telat tadi mengkhawatirkan. Sok Ustadz telat khawatir datang moal Ustadz teh. Wa alla yu'ajjilal maji'a. Nah, juga tidak boleh Bapak Ibu terlalu cepat datang. Gitu. Sehingga membuat tuan rumah belum siap. Aduh, can arasak tamu geus loba ieu teh. Nah, ulah suhun teuing ulah biasa kalau di undangan kan Pak gitu nikah maunya jam 8 sampai jam 10, undangan dari jam berapa? 11 sampai jam umpamanya gitu. Ulah telat teuing sabab telat membuat tuan rumah khawatir, ulah suhun teuing bisi tuan rumah teu acan siap subuh geus datang ya teh. Nah Bapak, kalau kita datang ke undangan Ibu, idza dakhala fala yatasaddar al majlisa bal yatawaddo bil majlis. Kalau datang ulah balaga, sing tawadu. Non tawadu teh sanes tara mawadu itu Bang. Ka undangan mah insyaallah babakalan. Babakalan nya Pak. Makanya acuk sae ibu bapak teu mawa bekal. Jadi ingin diistimewakan nggak boleh. Ingin diistimewakan. Bahwa tuan rumah mengistimewakan beda urusan. Gitu. Beda urusan. Tapi kita mah tidak boleh punya keinginan ingin diistimewakan, Pak. Gitu, ya. Sing tawadu. Nah kemudian wa idza asyara ilaihi sahibul mahali bil julus fi makani jilsin pihi wala yuparikuhu. Kemudian kalau datang tuan rumah mangapa linggih dipalih dia calik dirinya ulah pindah. Mangga di itu. Hebat Pak ya. Nah kemudian juga nanti tuan rumah ayu ajila bitaqdimi ta'amid lidhaib. Kalau jadi tuan rumah datang tamu guragiru suguhan. Ya mah geus 45 menit can cai-caian. Li'anna fi ta'jilihi ikraman lahu, karena menyegerakan jamuan itu berarti dia menghormat tamu. Menghormat tamu. Di urang mah insyaallah Bu, sumping teh di payunun teh seueur. Wah. Sok cai, cau, sangu. Bariekeun leres teh. Di urang mah sok Pak. Wah. Luar biasa sebetulnya orang Sunda mah someah hade kasema. Someah hade. Orang Sunda mah terkenal. Komo di nu hajat mah wah di lemur mah komo. Walah bariekeun.
Karena memang syariat memerintahkan supaya kita menghormati tamu. Nah kemudian juga alla yubadiru ila rub'it ta'am qabla an tarfa'al aidi anhu. Tidak boleh nanti tuan rumah ujug-ujug nyandak piring gelas bari can beres. Pan sok aya nu beres ya Pak. Meni ditinggalikeun keur dahar oge saeutik. Rasa karurusuh. Nah, nggak boleh. Itu termasuk eti. Kalau mau nuker makan ditipelongkeun. Nyanak sangu ditinggalikeun, komo nyanak gurame mah. Nah nanti kalau sudah beres, mun urang piringna tos disimpen. Biasanya kan Pak dihandapkeun naon kursi itu. Dia sudah selesai bahkan sudah makan yang manis-manis meureun. Kan memang suka di kita bagus Pak ada Pak manawi atos gitu. Gitu ya. Kakarak ngobrol jeung babaturan disimpen piring teh. Tinggal teh geus eueuh Pak. Berasa tengah deui. Nah itu jadi tuan rumah Pak gitu. Nah juga nanti Pak ayuqaddima lidaifi qadrul kifayah. Nyuguhan mah tuan rumah teh sesuai kadar kemampuan. Pak aya Pak anu keur hajat teh bebe nganjuk ngahutang. Hayang disebut wah. Beres we hajat lieur saumur-umur. Ah sesuai we kadar kemampuan. Lamun terlalu hemat eta teh idil qalil naksul pil muruah gitu Pak. Lamun hemat koret teuing eta teh harga diri jatuh. Ongkos ieu teh mampu nyari hajat meni. Oh ya. Tapi berlebihan juga tidak boleh, itu dilarang Pak. Nya sineger tengah we Bapak Ibu. Hajat 3 poe 3 peuting walah. Nya sineger tengah. Oh, luar biasa. Kemudian kalau kita bertamu inajala doipan ala ahdin, kalau kita bertamu maka tadi hadisnya sudah, maka tidak boleh lebih dari 3 hari kecuali kalau tuan rumah memaksa. Aduh cenah betah aya akang mah haneuteun gitu sok sanajan mestinya 3 hari, boleh lebih kalau tuan rumah meminta. Tapi lamun kakarak sapoe tuan rumah teh ari akang emut teh kanu di lembur. Eta teh bahasa ngosir Pak. Pan aya tamu nu teu boga cedok geuning Pak. Cek tuan rumah teh geus 3 poe can balik wae cenah eta. Can balik wae tamu teh lah. Nah, kae tuan rumahna naros pakai bahasa diplomasi ari akang teh emut kanu lembur inget pisan akang. Makana poe ayeuna ge erek balik geus bunga tuan rumah. Wah, balik. Ek naon Kang? Nya ek mawa pamajikan barudak ka dieu. Kunaon sabab hari pertama bakakak hayang. Hari kedua gurame, hari katilu kambing ngeunah kieu cenah hirup. Eta mah tamu teu boga cedok Bu.
Nah ibu bapak, kalau kita punya tamu gitu, kalau dia mau pulang gitu pak, kalau dia mau, tadi tamu kalau mau pulang kudu izin, kemana tamu terus tuan rumah tuh nggak boleh. Nah kalau tamu mau pulang, kita sebagai tuan rumah, bapak ibu harus mengantarkan tamu ila khorijil manjil, keluar bumi gitu. Kalau dia pakai kendaraan, sampai dia naik kendaraan, sampai dia permisi gitu. Nah itulah yang diperintahkan oleh agama. Ulah tamu, ya assalamualaikum dina bumi, bumi kakak keluar ditutupkan. Ulah pak tamu teh keluar gitu, terus ke halaman gitu, sampai dia tidak terlihat. Wah luar biasa bapak ibu sekalian. Nah kemudian ini bagi tamu, ayan soripad doepu toiban nafsi wa in zuriya pihakkihi taksirun di anna dzalika min husnul khuluq alladzi yudriku bihil abdu darajatas shaim al-qaim. Nah bagi tamu, kalau dia pulang harus dengan hati yang baik lapang, tidak boleh ngedumel walaupun tuan rumah kurang menghormatinya gitu. Jadi pas balik teh bararaeud, nggak boleh tamu begitu ya, walaupun umpamanya ada kekurangan dalam penghormatan, dalam jamuan. Ketika pulang tamu itu harus thayyibun nafsi, tetap hatinya baik, berlapang dada gitu, karena itulah yang disebut husnul khuluq, di mana akhlak yang baik itu bisa sama bahkan menyusul orang yang ahli saum dan tahajud. Bu, ahli saum dan ahli tahajud itu ternyata disusul oleh orang yang akhlaknya bagus. Ada orang yang akhlaknya bagus karena saum belang betong, duka sering belangna, duka sering tahajud oge belang can istiqomah, tapi akhlaknya bagus, maka derajatnya sama bapak ibu ya, karena yang satunya hablum minallah, kalau yang bagus ke orang ke tamu berarti hablum minannas kan itu. Nah terakhir bapak ibu sekalian, alla yakuna li muslim salah satu piroshin. Nah bu, ini kalau kita punya rumah, kata Rasulullah kudu ayat 3 kamar cenah di rumah teh. Satu adalah kamar untuk satu kamar untuk suami istri, yang kedua kamar untuk keluarga, yang ketiga kamar untuk tamu. Di lamun gaduh bumi teh kamar keur urang, kamar keur barudak, budakna saberiji? 3, berarti kamarna saberiji? Ya keur barudak itu. Keur leutik bapak gulung-gulung bisa geus baradak mah budak. Ngomong ke geus boga mantunya bu. Nah, pokoknya mah prinsipnya kamar keur suami istri, kamar keur anak-anak kita, kamar buat tamu. Jadi ada stok buat tamu. Nu kaopat bu, lamun boga nu kaopat eta teh aya kamar kosong, eta teh keur setan. Kata Rasulullah gitu. Jadi lamun seueur keneh, seueur teuing kamar bari teu dipake, eta teh nyadiakeun setan molor di imah urang. Malah ieu mah kamar teh nepikeun ka 7 kararosok. Itu hadis Pak, itu hadis riwayat Imam Muslim. Hadis pirasulir rajuli, pirasul mar'ati, pirasulid dhaib, warabi yang keempat lisyaiton. Lamun aya kamar kosong teh eta nu kosong teh keur setan. Ya Allah Bapak Ibu.
Tapi prinsipnya berkaitan dengan ini nepikeun karena wajib menghormat tamu gitu. Kalau umpamanya dana kita memenuhi, maka harus disiapkan kamar untuk tamu, itu tiasanya ke tamu umpamanya walaupun sekali itu bentuk penghormatan, karena menghormat tamu hukumnya wajib Pak. Gitu. Walau alam Bapak Ibu. Petarasan. Wios Bu. Wios ngawiat. Mohon. Ngawiat saya. Gitu, saya gitu. Ya. Pan tiasa ngawiat ku salam. Tiasa salam tambih serehna. Saya Ibu. Hapuntenna teu tiasa angkat itu ya. Margi abdi begini diwiatkeun. Kan siga ngirimkeun salam, nitip salam kenging teu kenging. Oh ieu teh putra Pak Haji, salamna nya ka apa kan kenging. Gitu. Ya kan nah memang lamun ka nu uleman kedah ngamplop pan begitu Bu. Ngani urang mah kitu mun teu ngamplop teh asa izin. Makanya tadi Rasulullah, hajat itu bukan bisnis. Hajat teh sanes bisnis, dihitung ya kayak tidak amplop kagantian. Itulah kenapa tadi tidak boleh khusus mengundang orang kaya. Karena dikesankan kalau orang kaya amplopnya juga besar, gitu. Tidak boleh bedakan. Itu kan yang wajib nama ibu sanes ngamplopna, tapi sumpingna. Nah peperihan sumping tetiasa diwakilan ku amplop. Diwakilan gitu ya, diwakil walaupun itu kan wajibnya itu sebenarnya datangnya Pak, datangnya itu ya kan. Cuman jangan diniatkan apapun, seperti nu hajat ulah diniatkan itu ketika nanti mohon maaf umpamanya dari sambungannya satengah nage henteu sap hanjakalnya iya Pak, tidak boleh. Karena kan itu kewajiban kita itu kan ketika kita tadi walimah itu melaksanakan sunnah, melaksanakan sunnah, niatnya begitu saja, melaksanakan sunnah, orang makan gitu ya, bagaimanapun keadaannya sudah terima. Nu penting mah acaranya lancar gitu kan. Target kita umpamanya anak-anak kita bisa menikah sesuai sunnah. Urusan-urusan yang lain mah sebetulnya bukan primernya, sekunder. Ngan urang mah nu sekunderna dianggapna primer, eta nu matak jadi berat teh. Karena prinsip nama pokokna. Wallahu alam Ibu. Demikian Bapak Ibu. Ya, tentu saya belum mendapatkan secara khusus kaitan waktu bertamu. Kan maksudnya gini, kalau umpamanya dia ngundang seperti undangan Pak syukuran, walimah, kan waktunya jelas. Leres tuh? Waktunya jelas. Buat undangan dari jam 11 sampai jam 2. Makanya tadi terlalu cepat jangan, bisi dia belum siap. Terlalu telat nggak boleh, membuat dia khawatir kan gitu Pak, gitu. Jadi kalau bertamu kapan waktunya tentu sesuai dengan undangan, kecuali kalau kita tahu bahwa si bapak masuk ayah jam sakitu, karena kan bertamu itu ingin bertemu atau kan bisa janjian terlebih dahulu. Cuman jangan di waktu-waktu yang membuat dia sedang sibuk. Kan jangankan tamu gening Pak, na Quran itu ada satu hal, ada satu ayat
di mana Bapak Ibu para sahabat belum mampu melaksanakan secara merata. Gitu. Ya, yang salah satu auratilahum. Gitu kan? Kan siga nuju duhur kan nuju istirahat. Ya kan? Kemudian sebelum subuh, kemudian satu lagi ada 3 Pak. Gitu. Ieu mah ek namu teh pas ek magrib. Tah ulah tuh. Gitu. Ya, tos isya jam 10 namu ulah. Gitu. Kemudian duhur itu mah waktu istirahat boro-boro tamu budak oge dilarang abus ka imah bapak emakna dina 3 waktu itu. Itu ya disebut salasu aurat. Jadi prinsip dasarnya bertamu itu kan ingin ketemu. Makanya mungkin waktu yang bisa disepakati. Kecuali kalau tadi bertamunya sudah diundang, waktunya di sana sudah ada. Nah itu jelas gitu ya waktunya. Wallahu a'lam. Qulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.